tamong nai kaituni soi khorang nini ani aro recorded tongkhe abo to helangsa kokya wanama singsa kumama singsa kokse je khorang bai o sangsar ha joto snamjago wansukdi abo bisik tamong iman abo borrokni khorang haya abo no phan abo no kaiturse aboni bagai o khorang no o kaitor no kathar kaitor no kebo phano khorok sa phano recorded khai sobui toni manglak sini unlimited manayo abo ongse manya 피에테 카이샤 카이트니 코랑레 레코드 똥어 다이엔 디콘지스 다이엔 디콘 젠포 I love you so much. Now I'm in that pain. Now I'm in that pain. I want to go to heaven with you. Deaconess Diane. Yes. I miss you so much. I miss you. 사분이 코랑 사이데 많카 임 아마 카이트니 코랑노 아마 카이트니 모콜 풀라로 아 코랑노 크나오이 뭉사식 하마리데 만 이히 기사파누야 어 코랑세 수기야 리퀘스트 클라이정어 카키 필디 디콘지 싱박사케 수크나오 탕나이 피야 아 디콘지 카세 케필야 비식세 판크르이 사이데 만카 비식세 수기야 숙수기야 노데 누카 코럭사 보르노세 카키 필리 만야 리퀘스트 클라이보 닝아마 카이트니 우콜로고 릭타르이 조라 랑마 폴라 베박노 까마레 오이통어 부프로자니 올랑마노 야카레이 몰브롬브르니 모르키니 호로 클라이랑노 사이만릭락 비식세 릭스동 니니 올랑마 카케 필치디 티리노 조라 오마시아 파트라 디아리 파트라니 약니 오 아모니 코랑노 카나오이 앙 쿵킬라니 코랑오세 무이투 마노 크나이네디 쿵킬라니 코랑 보마하이 아하 비식세 khanatok bisikse kutui omahai khorang tei borok manai khaksangma manmahai muktuise thangpai mahai bisikse khanatok kungkilani khorang tei bisikse bolailai rasablai boni khorang otui phia kungkilani tomungle bisikse hamya bisikse kha butharnaise borni tomung khoroksapano abono saibo manya naitugibo naiya naidi borni tomung bahai omhaino ama kaitini khorangbo ko kutui sawo bible soi ko khaike phunugo care khlayo online khlayo local pastani selai kaham haike phunugo phia tomungle kungkilani tomung haise buini bothobo thango puila budui tiyo ulabo khumpayo tei a soi bothopni busarokhe morkeo khiklai rohorjago yang bumakhe saibo manya sabo tamo ongoi tongkha saboni butuiba ongoi tongkha aboro gongkha mukturi thangjak kristani tomung mukturi thangjak miriknani tomung jarao sisaya khele nini mothao amakaituni tok almighty god ni tok kerong rakhoknai rong ni tok phaioi butuiti klangano khobor hamya hinke obono baksa ni mothao already butuiti sa tuini se tui klang thangka thoma sisa sidi kristoni pohor nini saka klai phaikya masia patra diari patran yakni katirani kaito norok jotono hamari khaitun subathung amen